Todor? Ja sam from Bugarsko, I am from Bulgaria. I am here for the legendary mountain running Košutnjak Power Sport in Belgrade. I am very proud in this moment to running this Saturday because sport is my religion. I love running in the world and I am very proud to am here. This is my 11. start, kako kažemo u srpsku, in Europe. 19. 11. start u Evropu. Ja trčil тази година у Виена, я бил у Белград half marathon. Ja ќе трчим тази събота, after Белграде ќе трчиме у Ниш, International, и after Ниш трчиме у Germany. Germany, because sport и money. Има пари, има спорт, nema пари, nema спорт, това е живот. Reci, hoćeš da pobediš na Košutnjak Challenge Race? Ja hoćem да дадем всичко от себе си, мое сърце, така да го махнем от себе си, защо любим и Цървена звезда, и Плескавица, и Горан Брегович, и Лепа Брена. Лепа Брена е символ сръбска култура. Нема Лепа Брена, нема сръбска култура. Hvala, Todor. Malo Marokana forever. Ćao. Ljubko Petrović je bio trener u Bugarsko, golem trener. Bio u Bugarsko trener. Kad se vidimo? Vidimo se u subotu, a? Da, ki se vidimo, ki zem Begić, u subotu ki se vidime. Košutnjak Power. Ćao. Ćao. Danke bitte schon.